Jesuga kaleni shini chilgap kopyongan haguna. Chuya echago kenen God, Jesuga kaleni shine. Chunal han sangol boshigo nal chini kaleni shine. Chunal han sangol boshigo nal chini kaleni shine. Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite un nuevo día más, ¿no? Para poder escuchar su palabra. Solamente por la gracia de Jesucristo es que estamos aquí. Solamente porque Él nos permite. Así también podemos compartir, ¿no? Los hermanos, estando en la iglesia, juntos y unidos, ¿no? Alabando al Señor, pero más que todo escuchando su palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 444 del Himnario Bautista, himno 444, Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy. Librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Hemos sido comprados con su sangre preciosa, ¿no? Con sangre de Cristo hemos sido comprados, lavados y limpiados. Solamente por esa gracia, esa misericordia la cual Él nos ha dado. De esa manera, ¿no?, podemos ser llamados hijos de Dios, justificados, también así santos, también así perfectos, porque así son, ¿no?, los hijos de Dios, solamente por Jesucristo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 284. Himno 284. La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un trono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en él favor. Hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Una hermosa alabanza dice, ¿no? A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por el Señor dirigimos con fe toda oración. En su palabra también dice, ¿no? Dios no oye a los pecadores, pero sí oye a sus hijos, a sus hijos justos, santos y perfectos, ¿no? Aquellos que hemos sido comprados con su sangre y aceptamos su obra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 275. Himno 275. Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntense muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y a este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Ese amor el cual hemos recibido por Cristo, ¿no? Es el amor que debemos compartir a aquellas personas que tanto lo necesitan. Compartir su palabra. Por eso es necesario, ¿no? Escuchar con atención la palabra, la cual nos da mediante los siervos. Y así también compartir con otros, ¿no? Esto escuché en la iglesia, esta palabra me ha dado la salvación. Compartir nuestro testimonio, compartir palabras de vida. De esa manera avanzar, ¿no? Así como dicen, ¿no? Los animales limpios rumian, ¿no? Constantemente. Eso nos decía el día miércoles, ¿no? Hablar la palabra, digerirla y volverla a sacar, ¿no? Para así compartir con otros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 458. Himno 458. Junto a la cruz. Junto a la cruz no murió el Salvador, Por mis pecados clamaba al Señor. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz recibí el perdón. Limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre, gloria. A su nombre. A su nombre, gloria. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria, ¿no? Él nos ha salvado de sombra de valle de muerte. Él nos ha llevado, ¿no? Para poder así gozar de su paz, de su bendición. Así también los hermanos, ¿no? Vamos llegando a la iglesia. Y también saludamos, ¿no?, a aquellos que nos sintonizan por mediante las redes sociales, por YouTube, por Facebook y por diferentes lugares, ¿no? Así también pueden escuchar la palabra, la cual tanto necesitamos para nuestro ser, para nuestra vida. Pero es mejor aún el estar juntos, el estar reunidos y así escuchar la palabra juntos. También recibir esa palabra directamente para nuestros corazones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 211. Himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz, Si hay mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión, vencido a toda oposición, ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Dios nos ama tal como somos, ¿no? No importa nuestra forma, pero Él deshace, ¿no?, todo lo que somos. De esa manera podemos presentarnos ante Él, solamente aceptando que Él ha muerto por nuestros pecados. Él nos ha hecho justos, santos y perfectos en su voluntad. Solo esto debemos recordar, ¿no? Soy justo, soy santo, soy perfecto, solo por su gracia, mediante la redención que es en su Hijo Jesucristo, ¿no? Eso es muy importante para nuestro crecimiento espiritual, ¿no? En cualquier situación o dificultad, Él trabajará, Él hará, Él avanzará. Recordemos siempre, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 216. Himno 216. Es Jesús mi amante guía. Si Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? Durante de su porfiria, si me asiere el temor, tierna paz en él ya gozo, suyo soy ya por la fe. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. Es Jesús mi amante guía, mi esperanza, mi solaz, mi consuelo es en el día y en la noche grata paz. Mi poder en la flaqueza, mi maná, mi libertad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que antes carecía, Él me imparte en profusión. En la gloria me promete divinal seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Si Jesús nos guía, Él va por delante y nosotros no, vamos detrás. Él lucha las peleas y realmente nosotros podemos recibir de su gracia. Él pelea nuestras batallas, ¿no? También así les pedimos a los hermanos que están, ¿no?, que están aquí puedan pasar al frente para escuchar la prédica y también poner sus celulares, ¿no?, en modo de silencio, yo voy a poner ahora, para así escuchar atentamente. También, si tienen alguna cosa que hacer, ¿no?, pueden hacerla en este momento y así podemos escuchar con atención la palabra. Hasta aquí con la alabanza. Gracias. Muy buenos días, hermanos. Muy buenos días, hermanas. Esta mañana voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el servicio dominical. Voy a pedir a los hermanos y a las hermanas que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio y así juntos, ¿no?, podemos iniciar el culto de manera ordenada. Adelante, diácono. Vamos a orar, hermanos. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne aquí, Señor, para poder escuchar, Señor, su palabra. Porque de verdad, Señor, en su palabra solo hay felicidad, esperanza, Señor. Como usted nos dice, Señor, la verdad os hará libres. De verdad, Señor mío, a través de su palabra podíamos dar cuenta, Señor, quién hemos sido más antes nosotros. Ahora, Señor, solo esperamos su palabra para que nos tome de la mano y nos guíe, Señor. Así, bendito, usted nos ama, Señor. Usted nos da esa misericordia, Padre Santo. ¿Para qué, Señor? Para que nosotros seamos siempre obedientes, Señor, escuchando su palabra. Y así también usted, nuestro clamor, nuestra petición, escuchará, Señor. Padre Santo, por eso esta mañana también, Señor, estamos acá presentes junto a usted, Señor mío. Usted nos compartirá a través de su siervo, Señor. Así, bendito Dios, por favor, Señor, por favor, se lo pedimos, Señor, siempre. Cada uno de nosotros, Señor, su misericordia, su gracia, Señor. A través de su gracia, su misericordia de verdad, Señor. De verdad, Señor, su palabra nos hace feliz, Señor. Nos llena de felicidad, de gozo, Señor. Gracias, bendito Dios. Así también, Señor, aquellos hermanos o hermanas que están aún viniendo, Señor, usted mismo, pues, apresure sus pasos y así todos juntos, Señor, escuchar su palabra. Así oramos y así se lo agradecemos por esta mañana, Señor. Así también, Señor, por el tiempo que está pasando, el frío, la lluvia, todo, Señor, todo es bajo su voluntad, Señor. Eso es bajo, esa es su obra también, Señor. No hay por qué, Señor, estar hablando mal, Señor, del frío o de la lluvia, Señor, porque todo esto es su obra, bendito Dios. Gracias, Dios Padre Santo. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Queremos agradecer a los hermanos que están y saludar, ¿no?, a los hermanos que están conectados a través de las redes sociales y Jerusalén Radio en Bolivia, que cada servicio dominical nos están siguiendo. Y de la misma manera, queremos extender, ¿no?, un fuerte abrazo a todos los hermanos que están aquí presentes e invitarles a que participen. Esta mañana, entre los hermanos presentes, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios? Antes de pasar al tiempo de las presentaciones. cómo Dios les está permitiendo avanzar, cómo Dios permite escuchar la palabra. Adelante, hermana. Gracias. Buenos días, hermanas, hermanos. Mi nombre es Silvia Tancara. Dios me ha dado la gracia, ¿no?, de poder viajar a Perú y ha sido un momento, un tiempo muy, muy reconfortante, ¿no?, para mi corazón especialmente, pese a las dificultades, a las situaciones. He podido llegar con muchos testimonios, tal vez muchas anécdotas que el Señor me mostraba, ¿no? Cuánta gracia yo recibía. Aun así, será porque yo vengo de otra iglesia y en la otra iglesia era hacer, ¿no? Yo tenía que esforzarme, yo tenía que hacer. Y a veces cuando yo hago algo, ¿no?, aquí en la iglesia, me viene ese pensamiento, ¿no? Tú tienes que esforzarte, tú tienes que hacer. Entonces, es un poquito a mí como me frustra. Yo sé también que es parte de la obra del Señor, que poco a poco yo voy a entender en mi corazón. Y yo cuando llegué de Perú estaba tan, tan contenta, tan feliz. Yo voy a hablar, voy a dar mi testimonio. Pero me trancaba ese pensamiento de que yo estaba haciendo por mi fuerza. Pero también recordaba la palabra que Pastor Oxopar nos decía, ¿no?, en el campamento, Romanos 3, 23 y 24, que nosotros estábamos muertos, pero el Señor nos llamaba, ¿no? Él había pagado ya por nuestros pecados, que nosotros éramos libres de todo. Entonces eso me levantaba nuevamente. Yo doy gracias a Dios realmente porque cada mañana yo me doy cuenta que Él trabaja en mí, pese que aún hay esos pensamientos, y digo, esa es la costumbre de la otra iglesia, yo ya no tengo que pensar así. Entonces, estoy así, ¿no? Pero siempre me doy cuenta que es el Señor quien incluso me permite llegar. Cuántas cosas me ha hecho pasar desde que he salido de mi casa. Yo tengo la dificultad, ¿no? Mi papá, yo vivo todavía con mi papá. Mi papá se molesta, no quiere que yo venga a la iglesia, especialmente en las noches, los miércoles y los viernes, porque estamos tal vez esta noche, entonces él se molesta y por esa ha sido la primera dificultad, ¿no?, para viajar. Mi papá estaba muy molesto, no quería que viaje, y mucho menos que salga, le saque a mi hijo, ¿no?, del país, estaba súper molesto. Pero aun así yo salí, salí tal vez con un corazón triste, porque mi papá no me dejaba. Entonces, cuando el papá no te deja, es como si no tuvieras permiso, no sé, a mi edad todavía sigo sintiendo eso. Entonces, esa noche que estábamos aquí, partimos, estaba muy triste. Decía, no, tal vez no tengo que viajar. En vez que mi papá me diga, ya, te vas a cuidar, por lo menos, me dice, no, cuidado, te pase algo, cuidado, la guagua. Entonces, solamente decía, Señor, si no tengo que viajar, bueno, no sé, ya estoy aquí. Y así yo salía triste, pero ya al día siguiente, en la mañana, en Desaguadero, mi papá me llamó. Me llamó y yo le volví a llamar, ¿no? Le digo, papi, estamos todavía en Desaguadero, estamos haciendo el trámite de migración. Ya, hija, se van a cuidar, hijita. Y ese hijita era como que, sí, anda, te doy permiso. Sé feliz, así. Y ya mi corazón otra vez volvió, ¿no? Ay, sí, mi papá sí está, va a estar tranquilo. Yo también le decía, sí, te voy a llamar, papi, le decía. Entonces, esos dos días estábamos así y, bueno, Benjamín fue la primera vez al campamento de niños. Y como mi papá es tan insistente, no le podía llamar porque yo no estaba con Benjamín, porque lo primero que me iba a preguntar mi papá iba a ser, ¿dónde está Benjamín? ¿Qué le iba a decir si estamos yendo al extranjero? Entonces, dos días, tres días creo que no lo llamé. Pero ya el tercer día sí lo llamé otra vez con Benjamín. Sí, estamos bien, papi, estamos aquí en Perú. ¿Qué están haciendo? Estamos en la iglesia. Y mi papá me dice, ¿están en la iglesia? Ya, cuando llegues vamos a hablar. Sí, otra vez ese, ¿no? Vamos a hablar, mi papá. Porque él piensa diferente, ¿no? Pese que ya los hermanos al guía de mi zona, a los hermanos de mi zona, ya hemos hecho una reunión en mi casa y los ha recibido, les ha dicho: "Bienvenidos, pueden reunirse", pero él todavía tiene, o sea, tiene otra mentalidad. Me dice que somos un partido político, que por qué nos reunimos de noche. Entonces ya otra vez, ¿no? Cuando el tercer día mi papá me dice: "Ya cuando regresen vamos a hablar". Ay, otra vez mi corazón, ese tono de voz de mi papá: "Vamos a hablar, ¿dónde estarán yendo?". Así, ¿no? Entonces, ay, no, otra vez yo decía, ya, cuando el pastor nos hablaba, nos decía: "No importa lo que hagamos aquí, nos vamos a ver arriba, vamos a vivir eternamente". Eso me entraba otra vez mi corazón, pero ya al regreso, en el camino, ay, no, y ahora mi papá, ¿qué me va a decir? Me va a cuestionar, me va a reñir. Señor, así otra vez me afligía. Pero después también recordaba, ¿no?, lo que el pastor nos explicaba. Yo solamente oraba y le decía: "Por favor, Señor, trabaja en el corazón de mi papá. Yo no quisiera que se moleste ni que se preocupe". Y así llegábamos en la madrugada a casa y mi papá: "Están bien, ya, descansen así, tranquilos". Y al día siguiente: "Ahora cuéntenme, ¿dónde han ido? ¿Qué han hecho?". Así. Ya no estaba molesto mi papá. Ay, yo me alegraba, decía: "Gracias, Señor". Y Benjamín nomás no le contaba. Yo también algunas cosas y eso me decía, ¿no? "¿Por qué no me puedes contar así? Como que no tengas más miedo", ¿no? Mi papá. Entonces, yo creo que el Señor sí está trabajando en mi corazón, en el corazón de mi papá, en mi familia, y agarro también esa promesa, ¿no? Que dice: "Tú y tu casa serán salvos". Entonces, yo me agarro de eso más que todo, hermanos, y estoy muy contenta. Y hay muchas cosas que quisiera contarles de allá de Perú, como les decía, desde que hemos salido, pero sé que también no alcanza el tiempo y poco a poco les voy a ir comentando, hermanos. Muchas gracias. Gracias a Dios por la iglesia, por sus siervos y por esa hermosa y bendita salvación que me ha dado. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos quiere compartirnos su testimonio? Adelante, diaconisa. La batería del micrófono se va a acabar. Ahora sí, ¿no? Hola. Estar acá. Nuevamente, buenos días, hermanos. Y como les comentaba, yo pensando en el campamento, no había, ¿no? En mi corazón no había, no quiero ir esta vez. Y en un culto que escuchaba desde México, ahí testificaban una joven. Hay muchas actividades también allá, ¿no? En la Iglesia de México. Y una joven decía: "Yo mucho tiempo vivo en la iglesia, pero a veces siempre pienso que tengo que hacer lo que la iglesia me dice, pero nunca pensaba en mi corazón", decía ella, ¿no? "¿Qué quiere Dios? Y según yo me he estancado", decía, "siempre yo hago nomás lo que me dicen y hago, pero no hay nada, como no hay nada en mí". Entonces, yo también meditando decía: "Ah, yo también creo que he caído en esto, ¿no? Solo quiero, ahora voy, ahora no voy, y si Dios me permite esto, pero no le pregunto a Dios, ¿no? ¿Qué quiere Dios para mí?". Entonces yo meditaba también y compartía la palabra, no recuerdo ahorita qué versículo, el pastor, y yo le decía: "Señor", yo digo, "no voy a ir porque no tengo, porque no puedo, tengo que trabajar. Pero, ¿cuál es tu voluntad? ¿Tu voluntad es que yo esté allá?", le preguntaba, ¿no? "Señor, si esa es tu voluntad, así como esta joven se arrepentía en su corazón, también yo quiero que tú hagas tu voluntad en mi vida". Entonces, faltando el último día, creo, para inscribirse, ya me decía alguien, ¿no? "Ya está pagado todo para ti, ¿no? Todo, todo, mis pasajes, mi entrada, todo", ¿no? Entonces yo podía entender ahí, de verdad, no es según lo que yo quiera, sino simplemente arrepintiéndome en mi corazón de decidir por mí misma, preguntar a Dios qué quiere para mi vida, ¿no? Y podía llegar allá y yo desde que viajé le decía: "Señor, tú sabes que este corazón y este tiempo no es mío, ¿no? Es tuyo. Así que trabaja en mi vida", le decía. "Yo estoy yendo simplemente para hacer tu voluntad". Entonces, desde la movilidad, Dios me ponía, ¿no?, a compartir justo con una señora que estaba yendo nueva, ¿no? Y me abría su corazón y una situación bien, bien terrible tenía ella, ¿no? Por eso estaba yendo allá al campamento. Desde ahí compartíamos, luego llegué al campamento, era maestra, ¿no? Pero era un poquito complicado, estaba desorganizado para tener, ¿no?, el grupo, formar el grupo de los estudiantes, ¿no?, de los participantes. Pero yo en mi corazón simplemente yo le dije: "Señor, tú me llevas aquí, voy a ir, me llevas allá". Y en todo el tiempo me llevaba para compartir, ¿no? Incluso me llamaban: "Ah, hermana, comparta con un grupo". Todo el tiempo, y me veía, ¿no?, cómo Dios utilizaba mi vida, también escuchando al pastor Ock Soo Park. Solamente el qué corazón tenía, no tenía, aunque el campamento se llamaba campamento intercultural, ¿no? Se supone que tiene que ser solo relacionado tal vez a eso y tal vez un poco del mundo del corazón. Pero pastor Ock Soo Park ya no tiene tiempo, él no ve en su vida, él no tiene tiempo. Y aún haya problema o no, algún corazón se levante o no, él simplemente compartía 100% el evangelio en todo el tiempo, mañana, tarde, noche, ¿no? Y esta palabra en Romanos 3, 23 y 24, exactamente también a mí llegaba a mi corazón, ¿no? Cuando dice: "Por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios, siendo justificados gratuitamente por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús". Entonces, yo, ¿por qué estoy en mi vida? ¿Por qué estoy ahora, no, en este tiempo, en este camino? También Dios me permite siempre viajar. El año pasado también yo viajé dos veces a Argentina, después viajé a Chile, ahora viajé a Perú. Todo el tiempo, ¿no? Es como si ya mi vida no fuera, ¿no?, que yo me dirijo, porque yo no tendría esa capacidad de estar viajando, ¿no? Ni aún personas que tienen mucho dinero o tienen la condición económica, no dan, ¿no?, estos pasos, pero Dios me permitía. Entonces, yo también meditaba, pero acá dice, ¿no? Destituidos de la gloria de Dios. Nosotros no tenemos ni un poco nada, ¿no? Ni un miligramo, ningún derecho de estar en este camino. Somos destituidos. ¿Qué significa? Para Dios estamos muertos en este versículo. No, no estamos, no contamos para Dios, estamos destituidos, muertos de su gloria. Pero en el 24 dice: "Gratuitamente, mediante la redención que es en Cristo Jesús". Entonces, por la gracia de Dios, por la sangre de Cristo, simplemente porque Dios quiso en Jesucristo darnos nueva vida, nuevo camino, nos ha comprado, ¿no? Por la sangre de Cristo nos ha dado una nueva vida. Simplemente por eso estamos aquí. Por eso también Dios nos quiere dirigir, nos quiere guiar, nos quiere llevar a grandes cosas, ¿no? Somos la luz de este mundo, dice su palabra. Yo veía en la vida de Pastor Ock Soo Park y todos los siervos, ¿no?, que nos dirigen, que están guiándonos, cómo Dios se manifiesta en esas vidas, ¿no? Cómo Dios los conduce, cómo Dios dirige. El pastor Ock Soo Park tiene 81 años, pero tiene una fuerza, ni un joven, yo creo, ¿no? Porque hasta nosotros después del viaje acabamos bien cansados. Yo acabé bien cansada, no quise hablar nada más, ¿no? Volviendo. Parece que mucho hablé, bien cansada, pero el siervo, uy, no, pues yo lo que hago no es ni uno, ¿no? Al lado de lo que Dios utiliza al siervo. Y él decía: "Tengo más salud que cuando era joven ahora". Y se ve, ¿no? Porque con una fuerza predica, con una... No, es increíble verlo ese siervo. Ahí se ve, ¿no?, cómo Dios trabaja y utiliza al que le cree, al que le sigue, al que simplemente toma en cuenta, no, yo antes era muerto, pero ahora ¿por quién vivo? ¿Por quién estoy acá? 100% solamente por obra de Jesucristo. Entonces a mí también me daba ese corazón, ¿no? Yo decía, a veces yo pienso en mi vida, en mi familia, y cómo será, no llegan, no llegan, ahora mi trabajo, pero solamente engaño, ¿no? Porque ya no, Dios no me mira a mí, simplemente mira en Cristo todo. Y en Cristo todas las cosas son hechas nuevas, dice, ¿no? Y también en su palabra está el poder, el poder de Dios que se manifiesta en aquellos que le creen. Eso también Dios me convencía en este tiempo y me mostraba a través de toda la obra que hace, ¿no? Y sobre todo en la vida del pastor Ock Soo Park. Podía entender eso y recibir ese corazón, ¿no? Que Dios trabaje en Bolivia. El 2025 tenemos un gran desafío y un gran reto de ver la obra de Dios, ¿no? Desde ahora se está trabajando a través del campamento de inglés también, cómo los siervos allá están trabajando. Es increíble, ¿no? Cómo Dios mueve, aunque con uno Dios utiliza, ¿no? Y trabaja. Entonces, vamos a también avanzar con ellos, ¿no, hermanos? Así también yo quiero decidir y gracias por escucharme. Buenos días. Sí, muchas gracias. Ahora vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos. Sí, voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Solo por tu amor y Él es la solución. Una vez más voy a pedir a los hermanos y a las hermanas que están en la parte de atrás, por favor, si pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio, ¿sí? Hay bastante espacio y así juntos, de manera ordenada, podemos preparar nuestro corazón para escuchar la palabra. También voy a pedir a los hermanos que pueden apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Si tienen tal vez alguna dificultad, pueden pedir, ¿no? Alrededor están los hermanos de recepción. Entonces los hermanos libremente les van a ayudar, ¿sí? En esa parte también. Y también evitar movernos durante la prédica. Amén, hermanos. También los hermanos que están escuchando, ¿no?, a través de las redes sociales, de la misma manera. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Solo por el amor de Cristo podemos, ¿no?, encontrar salvación. Y en esta mañana vamos a interpretar esta alabanza que dice: "Solo por tu amor". Solo amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón en mi corazón. Ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón en mi corazón. Ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las alabanzas que hemos escuchado en esta mañana. Una vez más, por favor, voy a pedir que demos fuertes aplausos. Y por la gracia de Dios nos permite, ¿no?, escuchar las alabanzas, los testimonios, y ahora se viene la parte más importante. Pero antes voy a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos también van a cantar dos alabanzas con nosotros. El himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. Voy a invitar a todos los hermanos, por favor, que puedan sacar sus himnarios. Juntos vamos a alabar. Amén, hermanos. Juntos vamos a preparar nuestro corazón para escuchar la palabra, porque en esta mañana Dios, a través de su siervo, va a hablar a nuestro corazón, ¿sí? Porque a través de la palabra llega la esperanza, ¿sí? La verdadera felicidad. De verdad, es la única manera de controlar nuestro corazón. Amén, hermanos. Por eso voy a invitar una vez más que juntos saquemos nuestros himnarios y alabemos juntamente con el coro Alegría. Adelante, por favor. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, de verdad estamos agradecidos al Señor. Y juntos vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Aski alwakipan jilat kullakanaka. Ukhamasi kunjamakisipktasa taqi jumanakaxa, walikisipktati. Jichhakirakiw tukt'ayaski aka campamento mundial en aka Perú markana. Jumanakaxa purt'apxtati. 200 uka jila kullakanakaw purt'apxatayna aka La Paz markatxa. Ukhamaxa kuna bloqueonakas utjarakïnaw ukampisa, aka Perú markar purt'asinxa, Diosan arunakap ist'asinxa, ukhamarakiw uka campamentot jiwasanakax chikancht'asipxtana. Ukhamasti ukanxa jiwasanakaxa yatiqt'anipxaraktanwa, kunatixa kawkhankanisa khuri maranxa campamento mundial aka Bolivia markan, Sucre markankaniwa. Ukhamaxa taqi jilat kullaka mä chuymaki jiwasanakaxa wakicht'apxañäni uka campamento, taqin ist'apxañapataki Diosan arunakapa. Ukhamasti aka alwatansti jiwasanakax ullart'apxañäni Diosan arunakapxa. Aka nayrïri Reyes, jaljapasti 12, t'aqapasti 21 ukhata. Nayraqatar ullart'apxañäni. Jikxatapxtati, aka Primero de Reyes, uka librona, awki profetaxa Judá ukat jutiri profetarux jach'atwa säna Tatitux siwa. Jumaxa kuntï siskta ukar jan ist'tamxa, jan ukasti ukatwa manq'antañataki, umantañataki Tatitux kawkhantixa jan uka lurañanakataki sisktam ukhana. Ukatxa janiw jachiñmax samarkaniti nayrar awkinakamana sepulturupana sasa. Kunapachati Judá ukankiri profetaxa manq'añar umañar tukuyxana, ukkhaxa awki profetaxa asn wayt'ayarapinwa. Ukatsti Judá ukankiri profetaxa sarakïnxa, thakinsti mä leonampiwa jiwkintansïna. Ukatsti juparux jiwayänwa. Jach'anchipasti thakin jaqtatänwa, asnumpi ukhamarak leonampisti uka jiwata thiyanakasipkänwa. Uka urasti mä qawqha chachanakawa uka chiqanjama pasasina jiwataru uñjawayarapxäna. Thakina liwtatata leonasti thiyapankarakïnwa. Ukatxa kunapachatï markaru purxäna, kawkhantixa awki profetaxa jakaskäna, ukaru ukkhaxa yatiyapxänwa, kuntix uñjaniwayapkäna uka awki profetasti ukham yatisinxa khititixa mayniru kutt'ayañataki ukkhaxa, ukham sasawa jach'ata arsüna. Ukatsti Tatitu ukhamarus uñstayarakïnwa fiesta luraña diosanakapata, 8 phaxsirina tuka phisqankiri uru saraqataru, ukhamat Judá uraqin fiestaxa lurasiriki, ukhama jupa pachpankiri altaran sacrificionaka luqtiri, ukatsti Betel chiqankaski luraña ukhana. Ukhamaxa aka jakäwin suma jakañatakixa kimsa cosanakaw wali importante jakañatakix siwa. Mayniristi manq'añawa. Jiwasaxa manq't'asipxañasapuniw, kunjamatixa taqi jumanakasa sapüruwa manq't'asipxta ukhamarjama. Payiristi, kunasa, kuna ejercicionak lurañarakiwa. Maynitax manq'axaspa ukhaxa, wali gordontxaspa ukhamatsa, usunakas katxakirakispawa. Ukatpï kuna cuerponakatsa jalnaqt'asiñas, kuna ejercicios lurañax. Kimsiristi samart'añarakiwa. Sum manq't'aschi, kuna ejercicionaks lurchi, jan jupaxa samart'kaspaxa, ukhaxa janipï askïkaspati jakäwipanxa. Ukatpï kimsa cosanakax wali importantex taqi jiwasanakax. Uka kimsakastpï aka cuerposax jiwasanakanxa necesitarakix. Ukampisa juk'ampi importantex chuymasapï. Ukhamaxa chuymasaxa uraspachaxa jan walt'atapï jikxatasirakix. Yaqhip jaqinakaxa taqi kunani phuqt'ataw jikxatasipxi. Yaqhipinakasti wali suma aski uñaqt'ani ukham. Ukat nayax amuytxa aka jilatarux janiw kunas faltkpachat sasina. Kunjamati aka televisionansa mist'aski wali jiwa uñaqt'an jaqinakas uñja. Maynix uñjasax amuyaspa jupaxa wali askinjam jakaspach janiw kunas faltkpachat sasina. Ukampisa jupanakamp aruskipkasinxa yattanwa jiwasanakaxa kunjama askis chuymapax ukxa. Jupanakax janipï askinjam jakapkitix. Kunjamatixa aka janchisaxa manq't'asiñapapunïkixa, uka pachparakipï chuymasaxa munarakixa manq'jama. Yaqhipanakaxa wali sapakirakiw sarnaqasipxi, janiw khitimpis aruskipt'aptarakiti. Ukatxa nayaxa aruskipt'apxarak seminaristanakam, jumanakaxa jila masipa mä amigonïptat sasina. Jumanakax, jilat kullaka, amigonakanïptati, kunatixa yaqhipaxa wali jan walt'äwin jikxataski ukhaxa mä amigoparusa, jupax arst'asirakipï kunjamäkitix chuymapanxa. Ukampisa wali jan walt'äwi ukax maynix janipï khitirus arst'añ puyrkitix, ukatjamaw chuymapanxa uka kuntix arsuñ munkix ukanakax ñusantkaspas ukhamapï ususkarakix chuymapanxa. Kunapachatix maynis arst'aski, kunatix chuymapan utjki ukhaxa, samarañpï jikxatarakix. Ukhamax jumat jilat kullakanak, juma aka iglesia taypinx amigox utjapxaraktamti, ukway jumanakax enemigokich sarnaqasipta. Inas ukham jumanakax sarnaqapxsta. Aka iglesia taypinxa kuna jaqichäwisa utjarakipï. Janir jaqichaskaw sinxa, jupanakaxa sikt'atarakiw kunja. Kunapachatixa jupanakaxa parlt'atäpki ukhaxa, novion awkinakapas jutapxarak, ukhamarakiw novian awk taykapas jutapxarakix. Ukhamat jupanakax aruskipt'apxi. Kunäkatasa jupanakax jakist'asipxani, kawkhansa jupanakax jakist'asipxani ukanak. Ukhamaxa mä sañäni. Noviox aka La Paz markan jakap. Ukhamarak noviasti Santa Cruzan jakarak. Pampach familiax kawkhansa ukhamax casarayañ munpachax. Cochabambaruw yaqhipax sarañ munapxarak. Jumanakaxa waljamak amuyt'apxtaxa. Ukhamaxa novion awkinakamäpxaspa jumanakax kawkhans lurañ munapxasma. Aka La Paz markanpi jumanakax jaqichayañ munapxasma. Aka La Paz markan ukhamat jila masinakas purt'anipxaspa sas ukham amuyatapi. Santa Cruz markantix jupax jaqichaskas ukhaxa jayapi viajañas janiw askïkaspatix. Ukhamatjampi aka iglesia taypinx pastorax decidirakix kawkhantix jupax jaqicht'asipxani ukanaka. Inasa noviaxa jani awkinïkchis, taykanïkchis. Ukkhax khitis jutixa, ukkhax jilïr jilapapï purt'anirakix. Jan jilapas utjchi ukkha khitis purinixa, ukhamax uka tiyusa purt'anirakipï. Ukham uñjkäsinxa nanakax amuyapxarakpi, kunjamtix jupanakax amuyt'apxi. Jupanakax taqi kunpi iyawsapxix. Jupan amuyasisipkiw jan waljamätap Santa Cruzankañap, jan ukasa aka La Pazankapsa. Ukampis jupanakaxa mä amtäwiruw puripxi. Aka La Paz markatxa, inas jan munkchi ukhamarusa purt'añapapï Santa Cruz markarux. Kunatixa mä amtäwiruw jupanakaxa purt'apxañapa ukatjamat. Janis askjamäkchix maynitakix ukampisa, ukaxa walikiskiwa sasaw, jupanakaxa mä amtäwirux puripxi. Kunapachatix jan awki purt'anki ukhax khitis jutixa, jilïr jilapï purt'anix. Ukhamax kunapachatixa tiyux jan uka jila purt'anki ukhaxa, kawkïrintix awkin taykanïki ukapï juk'ampi kuna qullqinaksa irsurakix. Kunapachatixa awk tayka purt'anipxix ukhaxa, kuna amtäwi sasakipï jikikiptatayatarakix. Ukampis kunapachatix tiyunaka ukhamarak jilaki purt'anki ukkhaxa, kunatsa khayan ukham lurasin ukham arsuwinakas utjarakipï, janiw aski ancha mä amtäwiruxa purt'añ jupanakaxa puyripkiti. Ukatxa aka iglesia taypinxa ukhamaraki, uka pachparakiw. Yaqhip jilat kullakanakax kuna awkïkaspas ay ukham chuymampipï jakasipxarakix. Inasa aka yaqhip jilanakapix jan sum walt'ayapchi. Ukampisa Diosan arunakap layku jupanakax jaysapxakipï. Inas yaqhipanakax alwat purt'anipchi, kuna aka Diosan utaps pistapt'apchi. Ukampis yaqhipanakax uruk purinxi, kunatpachatix wakicht'atäxi ukhak. Ukampisa jiwasanakaxa Diosatak irnaqaña ay uka chuymaniñasapï. Ukhamata Diosan chuymap katuqasa jiwasanakax purt'anipxañän. Yaqhipanakasti aka tiyunakan chuymap katuqkaspas ay ukhamarakipï purt'anipxix. Ukhamaxa janiw khitis arumtkitit, janiw khitisa jach'araptkitit, kunatakirak alwat nas purt'askast ukhampi yaqhipanakax amuyapxarakixa. Ukampisa mä uruxa pastoranak taypinpï pastorax nanakarux arxayt'apxitu. Walja pastoranakax uka pachparakipï jan taqi kasta amtäwinipxix jupanakax. Jumanakax kunjamtix aka iglesia taypinxa kunayman kast amtäwinipstaxay, janiw mä amtäwinïkit taqinis. Ukatpï kuna ch'axwäwinakarus puripxarakixta. Ukat jilïr pastor ukapï jiwasan yatichirisax. Nanakax jupan yatiqiripäpxti, taqinipuniw yatiqiripäpxta. Ukat tapqachaniw mä kutixa tantacht'asipxta. Yaqhipanakax pastoranaka, yaqhipanakax evangelistanaka, yaqhipa kunayman kasta markanakatxay puripxta, ukat khä Corea markarupï purt'apxta. Ukampis pastorax sayta, jupaw nanakan yatichirinakaxa. Ukampis pastorax ist'ipï kuns arst'apki aka pastoranakax uk. Ukat kunayman arst'irinakaw uka taypin, tantachaw taypin utjäna. Ukatpï jilïr pastoraxa sänax, jumanakax yanapt'apxita, jil kullakätan taqinisa sasina. Ukatpï pastorax arsuskäna. Jiwasax qhispiyasiñ arunaks katuqstan. Taqi kuns ukhamaxa. Janis awkinïksna ukhamapï jiwasanakax sarnaqtanx sasaw jupax arsuna. Kuna tiyunakanikïksnas, jilïr jilanikïksnas ukhamakpï jiwasax sarnaqtan sasaw jupax arsuskäna. Kunapachatix maynix arst'i awkiparu, mayt'ita qullqi sasina, awkipaxa churapuniw, inas jan walïkchit uka amuyux, pero ukhamat churapuniw. Ukampisa mä jilar jumaxa mayisma, mä yanapt'itay jila sasina. Ukax kuns lurixa, jupax colerasipï, uka jumax, uka jan walinakarukiw purisktax sasina. Kunatarak familiaxankpachäta, ukhamanakpï arusiñax utjarakix. Kunapachatix tiyurus jumax mayrakisma ukhax tiyux jasakit churiristama. Janiw tiyux jasak kuns mayt'kiristam. Saram akat taqinis qullqik maysipkit sasas ukhamanaks arusirakispaw tiyu. Ukatpï jilïr pastorax säna. Akanx tiyunakakis utjkaspa ukhamaw jumanakax jakapxtax sasaw tuqisïnxa jupax. Jumanakaxa awkïkaspas ay ukham chuymanïpxañamaw, awkin chuymap katuqapxañamaw sasapï jupax arsuna. Kuns jiwasanx arst'askayätan chhaxaru. Kimsa kasta wali importante kunanakas ukpï jiwasanakax arst'askayätanxa. Kunatix jiwasan chuymasaxa, uka kimsa kastrakipï munix jiwasan chuymasaxa. Kunjamsa cuerpotaki kimsa kasta wali necesario ukhamarakipï chuymasatakixa. Kunatixa amigonakarus arst'aña, kuna arsusiñasa wakisiñapa ukapï askixa. Yaqhip jilat kullakanakax sapakipï sarnaqañ munapxarakixa. Kunatixa mayni kimsani jupanakax irnaqapxi ukhaxa ch'axwañakpï yaqhipanakaxa munarakixa. Ukampis yaqhipax sapakiw sarnaqañ muni, ukaxa jan askïxipï uka jaqix. Sapak sarnaqi ukax. Kunatix jiwasanakatakix wali askipuniw arst'asiña yaqha jaqimpi aruskipt'aña. Ukapï aski churistux chuymasarux. Kunjamatix jiwasanakax manq'a manq't'asktan janchix fuerteñapatak ukhamaraki. Ukapachparakipï yaqhipa kuntix arst'añapak uka ist'asas jiwasanakan chuymasax jasakirakïnix. Payirix kawkïrinisa kuna ejercicionak luraña ukapï. Ukapachparakipï chuymasaxa munarak necesitarakix ejercicion luraña. Jumanakarux yant'aña gustapxtamti. Aka abril phaxsinxa utjanipï CLF aka kioston uka markan. Ukham amtaña jumanakar gustapxtam, yaqhiparux janipï gustkitix. Nayraqatax jupanakax amuyasisipkiw, nayax irnaqañaxa, khitirak wawanakar uñjaspas, ukhamanak amuyasisa, janikiw sarkat, sas. Ukhamapï maynix amuyasix. Ukapï usuntaspax jasakix, wali t'ukakipuniw chuymapatx uka jaqix. Ukampis maynixa, Diosaw yanapt'itan, kunjamxay yanapchitan, ukampis nayaxa sarantaw uka lugarar. Ukham arst'apxi, ukanakapï chuymsa wali jach'atatayapxi. Kunapitixa maynixa mä wikkaspas ukhama chuymapx lurikwax, aunque uschisa, ukampisa jupax jilatatipï. Kunjamatixa mä wawaxa yatiqañ utar jisk'asmanti primer, ukhamaraki secundarios purxi ukax, jupanakax walpï jilatatapxixa. Kunapitay mayni wawax mä katjamat jilatatay ukhax, ukhaxa janchipas ch'ijtasirakipï, kunatixa jilchixay. Jumanakax ukha amuyapxirïtat wawanakaman, janit amuyapkta. Jikhanin san ukaxa yaqha lugarans ukax uñchurakipï. Inas jilchi ukaxa, kunas ust'chi ukampisa, ukaxa askipï jupatakix. Aka espiritual tukix ukhamarakipï. Kunjamxay lurchinpi Diosaw yanapt'itan nayax sarawa sas amtix maynix. Ukham sasaw maynix, inas sacht'asisasa. Janis kunarïkts ukampisa, nayaxa sarawa sasina. Ukapï jiltañaxa chuyma tuqinxa. Ukhamarakipï aka pastoranakaxa. Jumanakaruxa jinchut waytapxaraktamxa. Jumax kunakatkamasa ukham jakäta sasina. Maynixa pastorax narux sapa kutipuniw tuqintitu sasin chuymaps jich'jasir. Qhanaw fracasar, pastorasiskitu ukhamar lura sasin yaqhipanakax sartapxi. Janiw jasakïkit ukham iwxawinak katuqañax, ukampisa ukax wali askiw taqinikitaki. Inas yaqhipanakaxa qullqi katuqapchi, ukampis jupanakax amtapxiw utatak, estudiatak, ukham jupanakax chaninchap. Ukampisa Diosan arunkap qhanañchañatakiw sas jiwasax amuysna, janipï fácil jasaki, jupanakax yanapt'añ munapkiti. Uraspachaxa usurakipï ukham amtaña. Ukampis uktix atipjanixa, juk'ampi jupax saraskakini ukkhaxa, jupax walpi jilatatanixa. Inas janchi tuqin jan juk'amp jiltxsispat mä jilataxa. Ukampis kawkhans jupaxa jilixa, iyawsaw jakäwipapï wali jilixa, chuyma tuqinxa. Kunapitix yaqhip jilat kullakax wali jisk'a jan walt'äwiniki, ukampisa wali jacht'asisaw sarnaqapxi. Kuna wawa jisk'a wawäkaspas ukhama. Kunjamatix mä wawaxa mä jisk'a anuqaras achjtasi ukkhax walpi jacht'asis jaltix. Kunatix jach'äxi ukkhax anur janiw ancha yäqxit. Kunatix jilatatxchixi. Uka pachparakipï aka iyawsaw jakäwinx ukhamaxa. Kunatix kuna jan walt'äwis purinkchi ukkhax, janiw akax kunakis Diosax yanapt'arakikitaniw narux sasaw jupax amuy. Kunapitix seminaristanakax, kuna jan walt'äwinakas purinki ukkhax, pastor, jan walt'äwinakaw familiaxa pasask sasin. Pastor, kuns lurax sasaw jupanakax purinapxi. Ukat pastorax ist'asin kamsisa, lart'asikipï pastorax. Janiw kunas jan walïkit seminarista sasaw. Ukampis seminaristanakax janipï jaysañ jasak munkarakiti uka arunakarux. Janiw ukhamäkit sasaw parlapxi. Ukham arusir ist'asinx pastorax kuns lurixa, jupaxa lart'asikiw. Ukax janiw kuna jan walïkisa, sasin. Ukapï aka espiritualmente iyawsaw thakinxa wali jilatatataxa. Akax payïri ukatpï parlt'asktanxa. Ejercicio uka tuqit, kunjams jiltaspa maynix uka tuqit. Kunapachatix maynix ejercicionak lurki ukkhax kuna janchinakas walpi usurarakix. Kunatixa wal cuerponakas jilatati ukatpï usux maynirux. Yaqhipanakax ukham usu cuerpopax ukkhax, usutu janiw juk'amp ejercicionaks lurqats ukhamanakpï amuyapxarakix. Ukampis yaqhipanakaxa ususkchitus ukampisa nayaxa ejercicio lurañaxakipuniw sasin. Uka pachparakiw aka iglesia taypinxa. Iglesiax maynirux wal jariyix, kunapachkamas jumax ukhamaskat, sartasim sarañäni ukhamanakpï wal iglesiax jariyarakix. Ukhamatpï aka iglesia taypinxa yaqha kastatpï jariyatarakix jilat kullakanakaru. Mä iglesia utjaraki Coreanx, machaqa uraqi, machaqa käwisa, ukham sutiniwa. Uka iglesiax Corea markanx wali jach'a iglesiapï, ratukiw jilatatix. Uka iglesiax kunjams jupanakax jilatatapxixa. Jupanakax sarapxipï iglesia, yaqha iglesianak taypir. Janiw kuns yätkti sasa puripxi, pistap'apxi, uraq kuna iglesianak. Jupax askinjam uka iglesian irnaqt'i, ukat ukatpï diáconor suma khatapxaraki, ukhamarakipi utt'ayapxi uka iglesianaka. Diáconoxasinxa kuns lurixa, uka iglesiaxa. Ukhamatjampi jaqirux pantjasiyarakixa. Jupan kunatix amtäwipäkix ukpi yaqha iglesianx arsuxa jilat kullakanakaru, ukhamatjamaw iglesiaparu apasxi waljani. Ukhamatjamaw. Mä kutix purt'anipï aka iglesias taypirux. Jupaxa wali alwats purt'anina, pisthapt'ani, ukham. Ukhamaw jupaxa lurt'anxa. Uka jilataxa wal purt'anis sum irnaqt'i, ukampis janiw kuns arsuñ munkänti. Ukat pastorax mä urux jawst'asin jumax jilata, jutam khar jumaxa supayan wawapjamakïtaw sasaw sapta. Jaya tiempos purt'anxta aka iglesia taypirux. Kunats jumax jan arskta sasaw ukham tuqinak katuqixa. Kunapachatix jupax purt'ani alwat pisthapkisa ukhaxa. Pastorax juparux tuqintipï, jumaxa wali jach'a jach'a tukutätaw, kunats ukhamäta sasin. Ukpï jan uka jilatanakaxa katuqañ puyrikitix. Aka iglesian janis walt'ayañjamakitixa sasaw jupanakax amuyasipxi, kunatixa wali tuqintäwinak, jinchut jit'äwinak katuqarakipï ukatjamat. Inas jupax wali sum iglesia taypin irnaqt'chi, ukampis chuymapax wali jayankaskiw Diosa jak'atxa. Ukatpï jan amuyañ puyrkitixa aka iglesias taypinxa. Akanxa utjipï seminarista evangelistanakax, jupanakax kuns lurapxi. Diosan arunkap arsupx, ofrendanaks ofrendapx, kuna irnaqaw lurt'apxaraki. Jupanakaruxa aka iglesia taypin jach'añchapxiti. Jumanakax kunjamatsa uk amuyapxasmax. Janiw jupanakax kunjamatsa jach'añchatäpkit. Antisansa uraspachaxa wali tuqintataw jupanakarux. Kunatix yaqhipaxa wali ch'amaw akan jakañax sasapï amuyapxix. Kunatix janiw maynin amtäwiparjam akanxa maynix sarnaqkaspatix. Kunapachatix maynix jaki iglesia taypinx ukhax yatiqañapapuniw may cosa. Jupaxa negasiña jupapachpa ukpï yatiqañapax. Jesucristox mä urux arst'askänpï discipulonakaparux, jiwasax sarañäni mayskataru sasina. Mayskataru jiwasanakax paskatapxañän sasaw Jesucristox arsupxän. Discipulonakapasti descanst'añ, samart'añ munasipkarakïn. Arumaxa samart'añatakïchixay. Ukampis Jesucristox arsuna mayskatar paskatañäni sasina. Inas discipulonakapax arsuskchïna, kunatrak aka urasas sarañ munpachasta sasina. Ukampis, ukham arusisinsa jupanakax sarapxänaw. Ukatxa, mä akatjamatpï quta taypinxa kuna thayas sartanirakixa. Jupanak Jesucristompiskstanxay, ukhampis akhamarakis kuna thayanakas sartanxixa sasa, wal jupanakaxa inas quejasipchïna ukanxa. Jiwasanak pachparak, nayjam uka pachparaki jupanakax inas quejasipchïna. Kunatrak pastorast ukhamaxar narust irpitist. Janiw nayaxa qhuru jaqïkt, kunats nar tuqintitu sas inas yaqhipanakax amuyaps. Kunatix chuymaxpï pastorax uñjix ukatjamatpï narux tuqintitux. Uk maynix janipï amuyañ puyrkarakiti. Kunjamatix Jesucriston discipulonakapax inas coleratjamas sarapchïn ukhampis sarasipkäna. Kunapachatix Jesucristox sartkän ukhaxa kuns arsunxa jupaxa ukwa thayanakarux. Amukt'amsänwa thayarusa. Uka arunak ist'asas uka thayasa, uka kuna awasirusa, q'alpi apaqtxänax. Diosan arunakap ist'asin, Jesucriston arunakap ist'asin. Ukpï discipulonakax uñjapxänax. Ukampis nayraqataxa inasa Jesucristorux jan askirjam uñjapkchïnati. Ukampisa ichaxa uka Jesucristor amukt'ayatap uñjasanxa kamsas jupanakax amuypachänxa. Kunatix Jesucristoxa ikt'askänpï uka barco taypinxa. Ukhamaxa Jesús nanakax jiwarapxañäni taqiniwa sasaw discipulonakapax sustjata ukanxa sarasipkänxa. Ukampisa Jesucristox arsunpï mar. Uka thayarux arsun. Jumaxa t'akt'am sasina. Ukpï aka Jesucriston discipulonakapaxa uñjasipkänxa. Kuns jupanakax uñjapxänxa. Uka thayanaka awasirunakapurinki ukt uñjanipxänxa. Kunapachatixa janir Jesucristoxa sartkän, uka jupanakax wal inas jiwayañ Jesucristox jiwasar munktu sasa amuyapchïn. Ukampisa kunapachatix Jesucristoxa sartkän ukkhaxa yaqha kastanpï. Kunapachatix Jesucristo sartasinxa, jupax arsunpï amukt'am sasina. Kuns ukhamaxa uñjapxänxa uka discipulonakaxa. Uka Jesucristo jiwasanak chika sarkän ukaxa, amukt'ayaspaw aka thayarus awasirurus saskän. Ukhamaxa, janir uk uñjkasinxa jupanakaxa, janipï askinjam uñjapkänti Jesucristorux. Ukampis, kunapachatix uñjapkän, ukhaw amuyapxän, khitimpis sarasipkän uk. Janiw uka discipulonakampik sarkänti Jesucristox. Jiwasanakan, chuymasanakan taypin utjarakipï uka Jesucristox. Kunayman kast jan walt'äwinaka purini jiwasanak taypiru. Kunjamatix discipulonaka ukar awasirusa kuna thayas sartankän quta taypin ukham. Uka jupanakax arsupxän Jesucristo yanapt'apxita sasina. Uka discipulonak pachpapï ukxa askichañ munapxänax. Ukat kunapachatix jan pueditjamäkxapxi, ukxapï jupanakax Jesucristoruxa sartayapxän. Jesucristo sartasinxa, arupampikiwa t'akuyänxa uka thayarus kuna awasirirus. Uka Jesucristo jumanakan chuymanakaman jakarakiti, jilat kullaka. Uka Jesucristoxa taqikunwa jupaxa askichaspax kuna thaysa, kuna jan walinaksa. Kunjamarak jan askichanisti uka jisk'a jan walt'äwinakasa. Uka Jesucristo askichanit, janich askichkan jan walt'äwinakas, jilat kullak. Jupaw taqi kuns askichanix. Ukatpï jupax arsuskix. Sarapxañäni sasin. Kawkhar saskisa. Campamentor sarañän sas. Kuna CLF ukar saram saskistu, uka pachpa Jesucristopï. Inas waljani jan iyaw sapksta. Ukampis Jesucristox saskiw. Sarañäni khä CLF uksaru sasina. Ichhatxa sapa phaxsipï pastoranakasa, yaticht'irinakasa purt'anipxarakinix Boliviaru. Ukhamak marzo phaxsinsa purt'anirakiniw mä pastor Joe sat. Kuna cárcel taypinakan arst'iriki ukax purt'anini. Abril phaxsin jiwasanakax Houston uka markaruxa purt'apxarakiñäni. Kunax CLF ukaw utjani kunax. Ukhamax agosto phaxsinsa purt'anirakiniwa yaqha pastorax. Ukxarux purt'anirakiniw pastor Juan Park jupasa. Sapa phaxsinjamapï pastoranakax purt'anipxanixa. Ukhamaxay, jilat kullaka. Inas yaqhipaxa amuyapxsta. Kunjamarak katuqañän, manq'asti, kawkharu katuqañän. Kuna qullqinakxay apsiyän, sas ukhamanak inas yaqhipanakaxa amuyasipkaraksta. Sapa phaxsixay purinchinix. Jani ukhama Diosaw jakawinakasan irnaqañ munix, ukatpï jumanakaruxa ch'amañt'atäpxtax. Uka payiritjam palt'astan ejercicio luraña, ukatpï palt'asktan. Inas wali ch'amjamächi taqi jiwasanakaraki. Ukampisa nayraqatar sarantaskañak ukapï yanapt'istanix aka chuymas tuqirux. Kimsïristi samart'äwiwa, kunas ukax samart'äwixa, iyawsäwipï uka samart'äwixa. Iyawsäwixa walja suyt'äwinakpï aka jakawisar purt'ayanix. Mä jakaw tuqinx chachawarm tuqinxa. Kunapachatixa iyawsawanipxi uka jupanakax wali askinjampi jupanakax jakasipxi. Kunatixa mä chachawarm taypin kunayman jan walt'äwinakas purirakispaw. Kuna qullqit pist'añanakasa. Inas jan entendimientos utjchi jupanakpurat. Ukatpï jupanakax inas amuyapxchispa, kunatakirak nayas thaqichaspachät sasin. Kunjamatrak uñt'pachayät aka jaqirist sasina, yaqhipanakaxa amuyapxarak. Ukapï maynixa wali necesitix iyawsañxa. Dios Awkiw nayaruxa, jupaw natak wakicht'atayan aka jaqichasiña, jupaw yanapt'itan sasina. Inas nan amuyux tuqixa jan aski jaqjamäkchi. Ukampisa Diosax kunjam chacha maynir churixa. Jumanakaruxa kullakanak kunjam chacha Diosax churapxtam. Jayra chachti churapxtam, kunjams jumanakax amuyapxtam. Ukay wali qhuru chach churapxaraktam. Yaqhipanakax ukhampi amuyapxarakix. Chachaxaxa wali jayraw sasina. Yaqha chach thaqhasi sasas jupanakaxa amuyapxakirakiw. Ukatxa jupanakaxa jan wals arusipxi ukham. Nayra chachas peorarakisa sasin. Ichha alwaw jumanakaxa sañ munapxsma taqi jumanakaru. Dios Awkixa wali suma aski chachpi jumanakarux churapxtam. Ukatpï jumanakax yatiqapxañamax uka iyawsañxa. wali ch'amampi, suyt'äwimpi, jakaw jakasma, ukhax kunjam jakasmax, wali k'uchisitapi jumax jakasmax. Inas taqi kunan phuqt'atächism jumax, ukampis jan iyawsañanïksnax, uka jakäwix janipi askïkitix. Jumanakax aka alwatan purt'anipxsta. Diosan arunkap ist'asax jumanakax yatiqapxamay kunatix iyawsañäki ukxa. Ukhamatpi jakäwinakamaxa wali suma askirjam saranix. Wali Diosan bendicionaps katuqapxarakis. Wali k'uchikipi jumanakax jakapxarakisma. Kunjamsa chachanakarux kunasa gustixa, aka pilot jalanaqt'ayañapi jupanakarux gustix. Mä horas anatt'apxchi ukhax, anatt'askakiw 2 horas, mä paqarisa arum anatt'asipkakispa jupanakax. Mä kutipi Santa Cruz markanx saraskayät. Pastor William jupa wakt'ayixa aka 11 de la noche ukhapi jupanakax anotapxi. Jupanakax anatt'asipkaki 1, 2 de la mañana, jupanakax alwax qhartatayxi, ukhakamas anatasipkaki jupanakax. Alwatakix manq's wakicht'ayarak ukhamat nanakax manq't'asipxi. Wali sumaxay anatt'añaxa. Ukhamarakipi nayax sapa kunapachatix tantachasktan ukhax akhan nayax arsuñajax Diosan arunkapxa. Uraspachaxa nayax amuyaspi kunarakit nayast akhat parlañajatak sasina. Inas yaqhip urasaxa, janiw nayaxa kuns Diosan arunkap arsuñiñ munkti. Janiw kunas chuymanx utjkitut sasin inas amuyt. Ukham maynix, ukham amuyumpi aka nayraxar mistsus, kuns kunrak jupast arsuspast. Jupatxa mistsukispapi wali jan walinakaki. Kunapachatixa nayraxar maynixa wali amuyup tuqik nayraxar mistsunis ukax. Janiw kun sum arskaspati. Ukatpi maynixa kimsiri ukat jiwasax parlt'asktan amuyapxätaw jilat kullaka. Samart'äwix kun sañs munixa jilat kullaka, samart'äwix sañ muniwa, iyawsaña, iyawsananiña chuymasan taqinisa. Janis arux utjchi amuyumanxa. Ukampis Diosaw nar yanapt'itani sas. Diosaw arunakap churitani naru sas. Mistsunin maynix nayraxar. Mistsunisinx jan kuns amuykchi maynix. Ukhamatjamarakiw Diosaxa irnaqix sapa mayninxa. Diosaw churi arunakapsa jupax arsuñapatakix. Ukatpi wali askixa iyawsaniñax. Ukatjama wali askinjam taqinis jakapxaraksna. Wali k'uchisitas. Taqi kunas wali jasakïniw, kuna ofrendanak, diezmonak jupar luqtañas. Ukampis jan iyawsañanïkchi maynix ukha. Wali ch'amapi taqi kunas. Ofrendax apsuñarakikiw, iglesiarux sarañaraki, kunans yanapt'añarakikiw sasin maynix wal quejakipi mistsuskix chuymapatxa. Wal ch'amtayis taqi kuna lurañs iglesia taypinxa. Ukhamaxay jilat kullaka. Ukampis kunapachatix jupax yatiqki iyawsañ jakaw ukhax, taqi kunas wali jasakipi. Wali k'uchisita, wali suyt'äwini, ch'amani, ukhamapi mayni jilatax. Yaqhipaxa manq't'asisa wal irnaqapxi. Yaqhipax jan manq'apkit, ukhamax irnaqapxarakipi. Ukhapaninit kawkïrin sum irnaqt'aspa. Khititix manq't'aski ukat irnaqi ukaw sum irnaqaspa. Uka pachparakipi aka taypinx, iglesia taypinx. Janiw yaqhipax iyawsañanipkit. Ukat taqi kunsa wali ch'amäkaspas ukhampi ch'amtayapxix. Ukatpi wali askixa primer lugar, kunas yatiqañasax jiwasanakaxa. Iyawsaña. Ukawja nayaxa parlt'añ munayät. Ukatpi ullart'atan jiwasax aka alwatanxa. Kawks ullart'atanxa. Aka Israelan markan reyipaw mistsux akanxa. Ukhamaxa, khä tiemponxa Salomón ukham sutit reyipi reinaskänxa Israel marka. Kunapachatix jupaxa awkipsxän, ukkhax jupaxa, jupaxa walja warmininpi. Uka warminakapï juparuxa maysar, maysar nukstayapxix, uka rey Salomonarux. Kunapachatixa aka Salomón chachaxa Diosat jithiqtäwsinx yaqha diosanakarupi jupaxa adoränxa. Ukatpï Diosax colerasisin juparux t'unjarakïnxa. Ukat colert'asisin aka 10 tribunakxa enemigorumaru apkatayax sasaw sänx Dios awkix. Jumatakix mä tribukiw kirnuqtanix sasaw saskänxa. Ukhamaxa Salomón chachax jiwxän ukatpï yuqapaxa Roboam satänxa. Jupaw katuqänxa aka reinad Israel reinoñxa. Ukha kunjämtixa Diosax arskän ukhamarjamapï phuqhasïnxa. Ukhamatjamaw Israel markax payarux t'aqhtarakix. Maysxanxa kawkïrinisax p'iqinchaskän reyjamaxa. Roboam sat chachapï juparu jupaxa p'iqinchaskänxa maysayar Israel. Ukhamatxa ullart'apxañäni aka Diosan arunakapxa kamsisa. 11 jaljapa, Reyes librota. T'aqapasti 25 ukhu ullart'apxañäni. Sum askinjam jumanakaxa ist'anipxät, amuyt'apxarakïta. Kamsisa, ukhamarakiw Nabat ukan Jeroboam yuqapax rey contra sayt'arakïna. Jeroboaman chachasti Salomonan yanapiripänwa. Sereda sat markankïri ukhamarak Efraín tribunakankïr taykapasti mä ijma warmiwa Serua sat sutini, Salomonasti ukhamaxa Akanxa qhanañt'askarakipi, aka Jeroboam ukasti wali contranpi Salomón chacha tuqix. Ukhamat Diosaxa Salomón chachar uñjasin jupax jan walipi sarnaqxänax, yaqha diosanakaruw jupax yupaychxän. Ukatjamaw Diosax amtxänxa t'unjaña, aka Salomón chachan t'unjaña. Ukhamat 10 tribuxa Jeroboam juparuw katkatayäni. Ukhamat 29-nx saskakiw. Khä tiemponsti mä uruxa Jeroboam chachax Jerusalén markat mistsusinxa jikisïnwa thakina, Ahisat profetampi, jupasti Silo ukankirïnwa, jupaxa mä machaq capampi jaqhantatänwa. Saraskäna pampanjama panipäkiw, jichhax jichhataspänwa. Ukatsti Ahías profetaxa machaq capa ukhatakänwa, ukatsti 12-ruwa chhijäna, ukatsti Jeroboam chacharusti sänwa, jumaxa uka 10 ch'iyatanaka sasina. Salomón chachasti yaqha diosanakarupi yupaychxänax. Ukapi Dios nayraqatanx wali jan walïnxa. Ukhamat Diosax amuyänxa aka Jeroboam chachaxa David chach contranpi. Kunapachatix David chachax reyïkän Israel markan, ukhaw Jeroboam chachaxa iskapxänxa Egipto markar. Ukampis kunapachatix Salomón chachax reynxän Israel, ukhapi kutt'antayän jupax. Salomonan yuqapasti Roboam satarkïnwa. Jumanakax amuyt amtasipxasmat uka suti. Roboam sat chachänwa. Janiraw aka Israel markax t'aqhatäkän. Roboam chachaw reyïskänxa Israel markanxa. Ukhamat rey Roboam jumax yanapt'apxita sasaw puripxänxa. Ukat Roboam chachaxa suyt'apxita, amuyt'asiy ukat jumanakar jaysapxäm saskänpi, kunjams ukatxa jaysän jupanakaruxa. Nayaxa juk'ampi askïtwa awkixat sipansa nayax reyjam apnaqañatakix sasaw jupax arsun. Ukhamaxa. Israel markachirinakaxa, jupanakax ukhamax janixa yanapt'añ munapchistatix, nanakax janiw jumarux sirvqapxamat sasaw jupanakax arsupxän. Ukhamatjampi Israel markaxa payaru t'aqhitänxa. Ukham amuyapxismat, ukhamat t'aqhitän Israel markaxa. Ukat rey Jeroboam ukaxa 10 tribunïnpi, 10 tribuni, ukampis Roboam chachasti maya tribunikïnaw. Kunjamti ullart'ktan ichhaxarax uk. Kunapachatix Roboam chachaxa nuwasiñpi munänxa. Ukat Diosax jupar uñstasinx sänxa. Nayaw aka 10 tribuxa jupar katkatayt, jumax jan nuwasimti sasina. Ukhamat Diosan arup ist'asinx jupanakax jan nuwasipkänti. Ukhamat Diosapi taqikunxa luraskäna. Kunjamatixa Roboam chachaxa nuwantasiñpï munaskänxa, ukat Diosax säna, jan jumax nuwasimti, nayaw ukhamarjama wakista taqi kun sasasina. Ukat jiwasanakaxa uñt'tan jichhaxaraxa aka 25 t'aqa. Jeroboam reyixa Siquem sat markarwa lurayäna. Ukatsti Efraín qullunakwa jikxatasïn. Ukatsti ukanwa utt'asirakïna. Ukharuxa Penuel markawa wastata lurawayarakïna. Ukampisi chuymapanxa lup'inwa, jichhasti aka markax kutt'xapspawa Davidana familiapana. Ukarux aka jaqinakaxtix Jerusalenarux sarxapxaspa Tatituru sacrificionak luqtiri ukkhaxa, jupanakasti Judá akan Roboam reyiruw alkatxapxaspa. Ukatsti nayar jiwayasinxa Judá uka Roboam reyiruw kutkatxapxaspa sasa. Diosapï Jeroboam juparuxa katkatayäna. Ukatxa Roboam chachax guerrapï lurañ munäna, ukampisa Diosaw säna, jumax jan guerra lurämt sasin. Ukat reyïkasinxa kuns palacionx luraskänxa. Qullu tuqirupï jupaxa markapxa aptasïna. Kunatix jupax amuyänaw janiw ukharuxa jasaki khitisa kamachkitanit sasina. Ukhamaraki asxarañas chuymapanxa utjäna. Jupaxa yaqha tuqirupï ciudadaps aptasirakïnaxa markachasinxa. Jupaxa lup'inapï, kuns lup'in jupaxa, ukampis chuymapanxa lup'isinxa, jichhasti aka markanxa kutxapxaspawa, Davidana familiapar ukarux sasin. Juparux taqi kunpï Diosaxa churänax, ukampisa jupaxa amuyupaw jan walïkänti jupaxa. Jupanakax kutxapxaspaw Israel markar sasina, jupaxa amuyäna. Aka jaqinakatix Jerusalenar sarxapxaspa Tatitur sacrificionak luqtiri ukkhaxa, jupanakasti Judá ukan Roboam reyiruw alkatxapxaspa sasaw jupax amuyäna. Jerusalén markasti Roboam chachan markapampi. Aka Roboam chachan chuymapanpi mä amuyux mistsu. Kunapachatix Jerusalenar jupax Diosar yupaychir sarapxän ukkhax jupanakaxa kirasxapxaspa pachparu sasina. Kunatix Diosan utapax janiw utjkit aka markasanxa. Jerusalén markatpï utjix sasina jupax, ukhampi amuyäna jupax. Jupaxa amuyäna. Ukham, ukar kirinuqtanisinx narux jiwayxapxitaspaw sasinaw jupax amuyaskän. Jupanakax Jerusalén markar purt'asaxa, jiwas contraxapxaspaw sasaw uka reyixa arsuskän. Jan ukhamañapatakix aka pachpa markasanwa kuna estatuas aptañän, ukaruw jupanakax yupaychapxän sasaw jupanakax amuyt'apxänax. Ukhamatjampi mä qurit lurat wak sayt'ayapxänxa. Ukat uka reyipaxa arsünax: Aka quri wakaruw jumanakax adorapxät sasin. Jeroboam chachaxa ukpï luranax. Ukhamatxa jiwasax uñjat'añäni Diosan arunakapxa aka. Ukxarusti lurayarakïnwa santuario utanaka yaqha diosanakantaki, ukatxa jaqinakat taypitakwa sacerdotenaka utt'ayäna. Janiw jupanakaxa levitanakamkanti. Ukhamarsti uñstayarakïnwa fiesta luraña diosanakapataki, kimsaqallqu phaxsirina, 15 uru saraqataru, kunjämati Judá uraqin fiestax lurasirïki ukhama. Ukhamarakipï jupaxa kuna sacerdotenaksa utt'ayarakïnxa aka lurat diosanakar yupaychapxañapataki. Ukhamat jichha alwatanxa aka rey Jeroboam ukxatpï aruskipt'atanxa. Aka reyes taypinxa aka Jeroboam uka. Ukhamaxa ullart'akipiñäni Diosan arunakapxa. Aka pachpa Reyes libro, 15 jalja, t'aqapasti 34. Ukampisa Baasá rey luratanakapasti janiw walïkänti sasin. Kunapachatixa jiwarxapxäna aka Israel markan reynakax, ukatpï mä reyix mayniki sayt'xänax. Sapa kutinjamawa Israel markan reynakaxa jan walirux puripxänax. Kunjämatix aka Diosan arunakapanxa saski. Kunapachatixa sapa rey pantjaski Israel mark irpkasinx ukhax amtayapxapunïnpï aka Jeroboam chacha kuntix lurkän ukxa. Kunapachatixa arski jan walit ukhaxa Jeroboam chachpï arsupxapunïn, kunjämatix jupax jan wali chachäkaspas ay ukham, jan walinakan p'iqinchiripäkaspas ay ukhamarjama. Kunrak aka Jeroboam chachasti lurpachasti, Diosax kunats juparax jan wali chachar uñt'pachax. Kunrak aka Jeroboam chachasti lurpachasti ukham jan wali Diosax uñjañapatakixa. Dios Papapi juparuxa churänxa Israel marka. Diosax taqi kun churän juparux. Ukampisa aka Jeroboam chachaxa janiwa Diosarux iyawskänti. Janiw Diosarux iyawskänti Jeroboam chachax. Asxarañakiw utjän chuymapanxa. Jerusalén markarutixa sarani aka markachirinakax ukaru kirasinxapxän ukat narux jiwayapxitaniw sas. Ukhamanakaw chuymapan utjänxa. Diosax Jeroboam chachampïchïnxay. Jupax llakisiñapänti janich, janipï llakisiñapäkäntix. Diosatix Jeroboam chachampïskchis. Janis mä tribux jupampïskchispas, janiw ukaxa kuna jan walïkänsa. Ukampis Jeroboam chachaxa chuymapanxa amuyuparjamapï sartanxa. Jupanakax sarxapxaniw aka Roboam markar. Ukat akar jutapxän ukkhax narux jiwayxapxitani, ukhampi amuyän jupax. Janiw Diosarux iyawskänti. Wali jach'a jan walïki kunas aka Jeroboam chachanxa. Janiw iyawskit Diosar, ukapï jan askïkitix Dios nayraqatan. Uka pachparakiw jumanakax jilat kullakanak purt'anipxta aka iglesia taypiru. Diosanak ipt'ip ofrendanak diezmo uchiris. Ukampis Diosaxa mä jan walpi uñtanixa taqinirux. Uka jilatax janiw nar iyawskitut sasaw Diosax uñtani. Uka jilatax janiw Diosar iyawskiti. Uka jilansti chuymapan janiw Diosax jakkit. Ukatpï jupaxa wal t'aqhisix Jeroboam chachjamax. Taqi kunaniw phuqt'ataw janchi tuqinx, utani awtun taqi kunan. Ukampis janiw iyawsanañïkiti. Taqi kunaw jupatak ucht'atax. Ukampis jupax janiw k'uchinjam jakaskit. Nayarux jiwayxapxitaniw. Nayax q'alpun t'unjataw jikxatasi ukham amuyaskän jupanakax. Jumanakax qhispiyasiñ katuqapxtat jilat kullak. Jesucriston wilap tuqi taqinis qhispiyasiñ katuqtanxa. Jesucristo jiwasanakan jakix. Dios Awki jiwasampïsk jupaw taqi kunatsa jark'aqaskstani. Jumanakax ukhamx iyawsapxasmat jilat kullak. Dios Awkix Jeroboam chachampïskarakïn. Diosatix jupar imaspa ukhax kunas pasaspänxa. Jiwaspati, jupax fracasaspati. Jupanakax atakchispa ukhas Diosax janiti juparax yanapt'kaspa. Jupax amuyuparjamapï thaqixa. Kawkhans walïspa ukhamarjama. Yaqha diosanaks luraraki. Ukanakaru yupaychayix jaqinakarux. Uka pachparakipï aka alwatanx jiwasanakax. Inas alwat purt'anstan iglesia taypir, wali sum isthapt'ata, peinant'ata ukhama. Akar purt'anisanx diosanakaps ist'tan, diosats mayistan, juparus yupaycharakstan. Ukampis Diosax chuymas uñtani ukhax. Inas wali suma uñaqt'anichi, Biblia ullart'arakchi, wali sum askinjam sirvchi. Ukampisa wali jach'a llakipï utjix. Janiw Diosax chuymapan utjkit, janiw iyaskit Diosar, ukaw wali jach'a llakix. Waljanaka jichhürunakaxa purt'anipxi iglesia taypiru. Jupanakaxa Diosats mayisipxarakiw. Diosaw nan Awkixax sasin. Kunatix Jesucristo yuqaparu khithani naya layku sasin. Ukhamanakts arusipkarakiw, ukampisa janipï Diosax chuymapan jakkitix. Jumanakaxa aka iglesia taypir purt'anis kuns jumanakax qallpachax ist'apxta. Kuns ist'apxta taqi maynis aka purt'anipxta. Jesucristo jiwasan awkisax ukpï ist'apxtax taqinisa. Jesucristox jiwiw taqi juchanakasat. Jiwasaw jiwañasänxa, ukampis Dios awkix yuqap khitan, juparuw q'ipxaruy juchanakas ukhamat jiwayix. Jiwasax katuqaptanwa aka qhispiyasiñxa. Ukax qallta librotpach tukuykama uka qillqt'atask Diosan arunakan. Kunat Jesucristox jiwix, jiwasanakan juchanakas laykupï jupax jiwix. Taqi juchanakasas pakt'atäxi, jumax janipï juchanïqtatix, jilat kullaka. Ukampis walja jaqinakax iglesiarus purt'anipxi, Diosarus q'uchupxi, diezmonaks churapxi. Ukampis chuymanakapan janipï iyawsañax mask'as utjkitix. Jupanakax janiw iyawskit Jesucristos jiwxchixay. Uk janiw jupanakax iyawskit. Ukatpï walja jaqinakax arusipxix. Nayax juchararakipunït sasina. Jumanakax ist'apxiripachataw, jilat kullaka. Jesucristox jiwxchixay cruzanx, jiwasarux qhispiyxchistuxa, ukatxay jiwasax arustan qhispiyirixaw sasinxa. Ukampis walja jaqinakaw arusisipkaki, nayax juchararäskakt sasina. Ukhamax jiwasaxa Hebreos libro ullart'apxañäni. Jaljapasti 10. Jaljapasti 10, t'aqapasti ukhama 29. Ukhamaxa Hebreos jaljapasti 10, ukhamaraki t'aqapasti 29. Ukham siwa. Taqini ullart'apxañäni kamsisa. Ukhamaxa kunja jach'a mutuncha katuqañäpani. Khitinakatixa Diosan yuqaparu, ukhamaraki wilaparus jisk'achapxi, munasir Diosan ajayuparus jisk'achapxi ukanakaxa, ukhamaxa. Akanxa mä jan wali jaqirupï chiqanchasixa. Khitis jan wali aski jaqïki aka uraqanxa. Uk arsuski. Ukhamax kunja jach'a mutuncha katuqani, khitinakatixa Diosan yuqaparu, ukhamarak wilaparusa jisk'achapxi. Munasir Diosan ajayuparus jisk'achapxi ukanakaxa. Jesucristoxa cruzanx wilapx warasiway taqi juchanakas layku. May kutik kunapachkamasa wiñay wiñayatak. Chiqpachans qhanpachapï Jesucriston wilapax jiwasanakarux q'umachxstu. Ukatpï Bibliax arsux jiwas aski q'uma santo jaqïxtan sasin. Ukampis maynix khitis jan ukaru takichasixsi. Khititix amuyki janiw juchanakax q'umachkitut sas amuyki ukapï takichasix aka Diosan Jesucriston wilanakap. Jupax katuqaniwa juk'amp jach'a mutuyäwi sasaw Diosan arunakapax arsuski. Taqinis kuna apt'atäpxarakiw cruzanak. Cruzax taqi tuqinpï utjixa. Uk uñjas taqi juchanakaspï uka cruzanx q'umachastanxa wilanakasxa. Ukampisa waljaninakaw takichasipxi uka Diosa Jesucriston wilapxa. Janiw nar q'umachkitat sasinxa. Jupanakax katuqapxaniw wali jach'a mutuyäw taqit sipansa. Ukhamatpï jiwasanakax Jeroboam chachat ichha alwatanx aruskipt'aptan jiwasanakax. Dios awkix taqikunpï churänax aka Jeroboam chacharux. Salomón chachatxay yuqapatxay aparchïnax, ukat Jeroboam chacharu 10 tribu churänax. Ukhamax Jeroboam chacharux taqi kun Diosax churan, ukampis aka chachax janipï iyawskäntix, jupaxa lup'iwiparakiw iyawsän Diosat sipansa. Nayax jan walt'aru purix, jiwayapchitani, ukhamanakakwa jupaxa amuyaskänxa. Ukhamax yaqha diosanak aptä. Aka markachirinakax jan Jerusalenkam purt'asipkañapatak sasina. Ukhamatpï uka jan wali amuyunak katuqasin jupaxa, ukhama Dios nayraqatanxa kuna jucha lurarakïnax. Ukatpï aka Reyes libronx sapa kutiw mistsux aka Jeroboam chachan sutipax, maldito, ukhamäkaspas ukhamar uñtat. Jeroboam chachaxa mä jan walwa luri, kunaskuwaxa janiw jupax iyawskänti Diosara. Ukaw wali jach'a juchax taqit sipansa. Jesucristox kuns lurix, wali jach'a sacrificiopi lurix jiwasanakatakix, cruzan jiwañkama. Ukampis jay waljaninakaw takichasipxi. Jan iyawsapkit, ukatpï wali jach'a mutuyaws katuqapxarakinix. Jilat kullak, aka alwatan jiwasanakax katuqapxtan aka qhispiyasiñ. Jiwasanakax purisnaw mantxañaniw alaxpach markarux. Aka salvacionanitan, wali jach'a salvacionanitan jiwasanakax. Uka katuqkasinx aka Jeroboam chachjamapï jiwasanakax amuytanxa. Yaqhipanakax amuytanxa, janiw Diosax yanapkitaspat, nayapun lurasï jakäwix, akhan wal sum luririst, ukhan sum jakirist, ukhampï waljaninakax amuyasipktanxa. Janiw Diosar iyawsktant ukatjamata. Ukhamat jiwasanakaxa kutkatxañäni Diosaru. Diosaxay churchitux akha suma qhispiyasiñxa. Jupax janiti kuna jan walt'äw solucionkaspas. Taqi kunats imapunitaniw Dios Awkix, taqi kuns churarakitaniw. Ukham iyawsañamp jiwasax sartapxañän. Ukhamata Diosan bendicionaps wali jach'at katuqarakiñän. Akhagampa alt'asiñän Diosan nanakap, Diosat mayt'asiñän. Dios Awkixay, aka alwatanx nanakax ist'apxtwa, aka Jeroboam chachxata. Aka arunakamanx walja tuqinpï mistsurakix sutipax Jeroboam chachat. Jeroboam chachan sutipax mistsu. Jupax kunayman bendiciones katuqänaw. Ukhamax reyikams purirakiw. 10 tribus kat'ayatarakïn juparux. Roboam chachasa guerras lurañ munänaw. Ukampisa Diosaxa suyt'ayapunïnaw. Jan jupaxa nuwasiñapataki. Ukham Diosax jupampïskäna. Ukampisa aka Jeroboam chachax janipï iyawskäntix. Jupax amuyupurakiw saränxa. Jaqinakan arusiñapak ist'askän. Ukhamat aka waka, qurit wakanaks luraskarakïn. Yaqha diosanakar yupaychän, ukhamat Diosarux colerayänxa. Ukhamatpï Dios Awkis jupan familiapx q'al jiwarayix. Dios Awkixay, nanakas ukapachparakiw katuqapxta aka jach'a munasiñamp. Jesucristow nanak layku jiwix. Qhispiyasiñs katuqapxarak. Nanakamp chikaskarakiw sapürunjamas. Yanapt'asin cuidasipkit ukham. Ukhamarakiw nanakaxa uraspachax armt'asipxarakta. Aka kuna jan walinak uñtasas. Suma jakäwinak thaqkasasa armt'asipta. Ukham aka alwatanxa arunakam ist'asañxa. Jumaruy kutkatayapxita. Dios, Diosax nayampïchi ukhax kunaraki nayatus pist'itaspasta. Aka maraxa wali askipï Bolivia markatakixa. Campamento mundial nanak wakicht'apxä aka maranxa. Walja pastoranakas purt'anipxarakini aka pastor Bolivia markaru. Ukhamat nanakax wakt'ayapxañajataki aka 2025 ru. Aka La Paz markanxa mä lugars alañaskarakiw. Uka jach'a luräwinak jumax irnaqañ muntax uka taypixa. Inas urpachax amuyapxsta. Jeroboam chachjam fracasado janiw pirkät sasi. Ukampis Dios awkiw jiwasar churstani, taqi kunsa. Juparakiw imstani sasin. Gracias awkixa. Jesucristo yuqaman sutipxaru ukhamäpan.